皆さん、こんにちは。Jordan 大使のリナ・アンナブです。I will start my presentation now. I wanted to share with you my observations about similarities between Jordan and Japan in terms of cultural similarities between Jordan and Japan when it comes to food and table manners. まず私の視点から見た日本とヨルダンの文化、それから食文化、そういったものの、類似点について少しお話しさせてください。For us in Jordan, a lot of the food occasions, they revolve around religious occasions like feasts that we have, whether for Muslims or for Christians. We also have many different occasions where certain food rituals are observed. And this is very similar to what we see here also in Japan, where food is, their celebrations are tied to certain foods, something that we have similar in Jordan. 私が思うところでは宗教的な部分も、というところを含め、日本とヨルダンのその食に対するリチュアルの類似点というところが多いように思います。Also, seasonality is very important. So the seasons and the fruits and vegetables and whatever produce is in season determines pretty much what we eat for that season. I find that also to be true here in Japan, which it's a similarity that I find interesting that we share together. はい、日本も旬のものをたくさんいただくと思うんですけれども、ヨルダンでもその季節性と食べ物に対する季節性というものが重要になってきています。Also, the concept of omotenashi or hospitality is also something that we have in common. I know omotenashi is very important here in Japan and something that Japanese people are very proud of. We have the same exact thing. For us, hospitality, for us receiving the guests and showing generosity towards the guest is really very important. And again, you know, it is showing kindness, showing generosity for no return and no expectation of any return. So this is something that I feel that we share. We have a similar culture or similar attitude towards, which is the omotenashi and the sense of hospitality that we have, the very ancient sense of hospitality that we have in Jordan. また別の件で、おもてなしというところに関して、日本もとてもこのおもてなしという精神を大事にされていると思いますけれども、ヨルダンでも同じような精神があります。客人を歓待するときに見返りを求めない、心からのおもてなしというところは日本に通じるものがあると思います。Also showing gratefulness for us, this is very important, and food for us is very sacred. It's something that we respect a lot, and we also are very grateful, very thankful for. And this is I found this to be very similar with Japan, where the whole idea of itadakimasu before you eat, and then gochi sosama deshita, showing appreciation after the meal. This is something we also have, and we also we might not articulate it as well as the Japanese do, but this is something that we definitely have, the showing of appreciation for receiving meals and for being hosted for a meal, or also being fortunate enough to have the blessing of food and of being blessed enough to have food. まず、いただきますとかごちそうさま、日本で使われる言葉ですけれども、食に対する感謝、それから実際に食事を作ってくれた方に対する感謝の心、こういった心を表す言葉というのはヨルダンにもあります。この辺も日本との類似点だと思っています。We also have, believe it or not, I know sometimes Japanese people have difficulty explaining what Otsukarasema deshita, what it means. But believe it or not, we also enjoy in the Arabic language, and in Jordan, we have the exact expression by showing appreciation and to people who do work in general. And in this case, when somebody cooks a meal, we could also say "Otsukarasama deshita," showing thanks to the person or the family who prepares the meal for the guests.
日本の方々に聞くとお疲れ様でしたっていう言葉を翻訳するのでちょっと難しいっていうことが、おっしゃる方がいらっしゃるんですけれども、ヨルダンにも同じような言葉があります。まずは普通にそのお仕事に対してお疲れ様でしたということもありますし、お食事を作ってくれた方にお疲れ様でしたというような言葉、こちらもヨルダンで使われる言葉です。We also, the concept of mutainai is very much alive in Jordan. Waste is very discouraged and very it's considered to be very bad. Food is, as I said, is respected and it's considered sacred. And wasting food is probably one of the worst things that anyone can do. We are brought up in our homes that we should never throw food. And this is also I found to be very similar with the whole notion of mutainai here in Japan. もう一つの点は、ヨルダンでは食べ物を残すということがとても良くないことと考えられています。なぜならば食べ物はとても新鮮なものであり大事なものであるからです。こういった点で日本の方とこのもったいないっていう精神がとても類似しているところだと思います。Today, I will speak very quickly about today's recipes. Today, it's called treasured recipe, and today's treasured recipe is rashuf. We're showing 4 things: rashuf, hummus, falafel, and Arabic bread. But the most important one is probably rashuf because it is the most Jordanian dish that is out there. So hummus, falafel, and Arabic bread, we can find them everywhere in Palestine, Lebanon, Syria, Egypt. We find in the area these dishes are available. But rashuf is purely Jordanian. はい、まず今日のメニューの中で、ラシューフっていうのがございます。このイベントの名前自体がとっておきレシピということなんですけれども、ラシューフこそが本当にとっておきのレシピになります。なぜならば、他にご紹介するフンムスですとかファラフェル、それからアラビックブレッドというのは他の中東の国々でも食べられるものなんですが、ラシューフはヨルダン独特のメニューになります。Quickly, just to show you the ingredients till we go and we do the cooking demonstration. Rashuf has lentils, bulgur, chickpeas, yogurt, which we call jamid, onion, and olive oil. And it has very special spice that must go with it, which is a combination of fenugreek, aniseed, fennel, turmeric, and allspice. はい。まずは簡単に、使うイングレディエンツ紹介いたします。レンズ豆と、それからひき割り小麦、ブルグルと呼ばれるものですね。それからひよこ豆、それからジャミードと呼ばれるヨーグルト、玉ねぎ、グリーンオニオン、それとオリーブオイル。あと特別にこのラシューフの味をラシューフらしくしているところがこのスペシャルスパイスになりまして、フェヌグリーク、アニシード、フェンネル、ターメリック、オールスパイス。こちらが大事になってきています。どうぞ。Lentils, part of the ingredient. Bulgur, which you probably think is difficult to find in Japan, but no, it's not. You can find it. It's being sold in Japan. So what we use the coarse bulgur for this recipe. As you see, there is coarse and there is fine. The one that is needed to be used is the coarse one. And hyokomame, the chickpeas. はい、先ほどお伝えしたブルグルというものですが、これは日本で、手に入るのかと思われている方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、こちら日本でも手に入りますので、お店の方を探してみてください。Okay, and then the special ingredients in rashuf is the dried yogurt, which we call jamid. Jamid is a very typical, very important food produced in Jordan. It's mainly associated with the Bedouins and the Bedouin culture. It's produced mainly in the spring when the milk is in excess, when it's a way of preserving milk where the milk is turned into it's dry. The yogurt is dried, and it becomes usable year round. まずこちらジャミードというものなんですが、こちらドライヨーグルトになりまして、ヨルダンの典型的な食べ物になります。これは主にベドウィンの方々が、保存食として作られているもので、主に春に
作られます。というのは、当座必要になる分、消費する分のミルクが余った場合に、こちらのジャミードを保存食として作ります。It's a yagi milk, yeah? ごめんなさい。ヤギのミルクで作ります。This is the process of how the jamid is done, but I'm not going to go over it. The only important thing to know really is the churning part. This is when you separate the fat from the milk. In Japanese, it's kakuan saseru. And this is once the butter is separated and the buttermilk is left, this is when the process begins to make the yogurt. はい、ちょっと詳しくは説明しませんけれども、一番大事な工程となるところが、このミルクを攪拌させるところにあります。というのは、それによって、乳成分と脂肪を分離させます。そしてできたバターミルクをまた攪拌して、乾かして、その後、ジャミードを作るという形になります。Churning is very interesting in Jordan. It's a very traditional way of doing it, and these are traditional ways that are famous, and they are thousands of years old again. The one we use is this one in Jordan, very popular. We call the bag. This is sheep. This is goat skin. It's made into a bag, and this is where the milk is placed, and then it is shaken for almost an hour, where the buttermilk gets separated from the butter. はい、今お見せしている図がですね、こちらシエンと呼ばれるジャミードを作る機材なんですけれども、これはヤギの皮で作られていまして、この中にバターミルクを入れて攪拌することによって、ジャミードを作ります。Okay. And then once the yogurt is dried, it's in the sun, then it's turned into balls, and it looks exactly like this. This is what we call jamid. And if you break it, it looks like a stone. It looks like what's in the picture. But soaking it for a few hours in water, it becomes the yogurt, the very delicious yogurt that it's made out of. はい、先ほど申し上げた過程を終えて、そしてこれを天日干しにするか、フリーズドライにすると、お見せしているような形のジャミードと呼ばれるものになります。これを今石のようになっているんですけれども、これを水の中で、何時間か置いておくと液体のヨーグルトになります。Okay, the most famous and most traditional and I would say national dish of Jordan is called Mansaf. It is goat meat or sheep meat boiled in jamid yogurt, and it's then served over a bed of rice, of course, with the jamid yogurt as well. This is our most famous dish in Jordan, and it is the most important ingredient in this dish, in this which we call mansaf, is really the jamid. Jamid is a big part of important traditional foods that we have in Jordan. はい、今お見せしているものがマンサフと呼ばれるもので、これがもうおそらく一番有名なヨルダンのであります。これはですね、先ほど申し上げたジャミード、ヨーグルトの中でヤギの肉とか羊の肉を煮込んで、ご飯の上に乗せて食べる食事です。Okay. I know it's very difficult to find jamid in Japan, but a very easy way to cook with yogurt is if you use the Japanese yogurt, the one shown in the picture, and you mix it with an egg, blend it in the blender, and then put the spices that I mentioned in the rashuf earlier. You will get a similar feel of it. Of course, it will never be the same, but you will get a very good result, and you will be able to cook rashuf in this mixture. ジャミードお試しになりたい方はですね、今普通に日本で、市販のこのプレーンヨーグルト、それからその卵、これをブレンダーで混ぜて、先ほど申し上げた4種類のスパイス、これを混ぜてみると、全く同じものにはならないんですが、ジャミードに近いものができると思います。Welcome to the Embassy of Jordan.
皆さん、ヨルダン大使館にようこそお越しくださいました。Now we will do the hummus. Yeah, hummus. はい、じゃあ次はフムス作ります。Yes. Hummus we will do we will do a little bit a sample just to show you how it's done. It's usually what we need is boiled hyokomame, chickpeas, boiled to the extent that can I have a spoon please? To the extent it's very soft. You want it to be very soft, you see? ひよこ豆をこう簡単に潰せるぐらいよく入れます。So you boil it a lot, and if it is raw, if it is not canned, soak it for maybe 1 day, and then boil it. もし生のひよこ豆を缶詰とかではなくて生のひよこ豆を使われる場合は丸1日水に浸しておいてから茹でると柔らかくなりやすいです。Yeah. And then nori goma, neri goma, sesame paste. This one, and then lemon juice, a little bit of garlic. This is too much for what we are doing, so we'll put a little bit. Cumin, we put cumin, salt, and this is for garnishing, which I will show you now. Why don't we do this together, just to see? Usually, it's better if we break the tahine. If we do this. And we break it, it's better, easier. はい、まずこの練りごまの中にレモン汁を入れてかき混ぜます。先に入れてしまうんですね。はい。なので今日はちょっと少なめの量でどうやって作るかっていうところだけ説明しますね。で茹でた、ひよこ豆をブレンダーに入れて、Okay, then 練りごま。With the lemon. レモンジュースを入れた練りごまを加えますね。Then a little bit of garlic. あとはニンニクのみじん切りを少し。This is とってもit's okay. Okay. 好みで。Cumin. これ何ですか？スパイスです。Cumin. クミンを加えます。Okay. And that's it. That's this. Shall I go? If you find it to be very hard, put a little bit of water. ちょっと質感が硬いなと思った場合、お水を少し加えてください。Also, it's a good idea to put a cube of ice. Makes it smooth. で途中で滑らかな舌触りをするために小さい氷を2かけ入れました。氷を入れると滑らかな舌触りになるんですね。はい、それで2、3分、大体2、3分ブレンダーで。はい、The way we do it is this, like this. Can I have olive oil in it, please? 盛り付けなんですけれども、お皿にこういう具合に広げて、ちょっと溝を作ります。We also put salt as much as you like. So important to put the salt. はい、混ぜるときにお好みでお塩も入れてください。And then we garnish it with a little bit of hyokomame and some parsley. So, ta-da! Hummus. できた。2品目出来上がりました。では次はファラフェルに入ります。Okay. The falafel, the ingredients are similar to what we just did, the hummus. We have chickpeas. We have renzo mame. Sorry mame. Sorry mame. But unlike hummus, we don't cook the chickpeas. We just soak them. 似たような食材を使うんですけれども、はい、今回のこのフムスと違うところはですね、ひよこ豆を茹でずに水に浸しておくだけ。そうなんですね。はい、茹でてしまわないっていう、その水につけただけの状態のものを使うっていうことなんですね。
So to start for the falafel, it needs to have the hyokomame, the chickpeas. You need to soak it. So cooked is not good. So it needs to be soaked for maybe 12 hours, 24 hours, whatever. Then it's put aside. Same thing with the soramame. It needs to be soaked. So it is. It can be probably soramame can be a little bit boiled. It's okay. But then it needs to be drained from the water. ひよこ豆もそら豆も、ボイルせずにお水に例えば一晩12時間とかそれぐらいつけておいたものを使います。なるべくその水分が少ない状態で作った方がいいということですね。And then we have parsley, パセリと、and then cilantro, コリアンダーですね。And then we have spices. The spices, what do we have? The spices, chili powder, チリパウダーとクミンと、salt and pepper, and coriander. Coriander, cumin, chili powder, salt, pepper. Put everything together in the blender, and then it becomes like this. これをすべてブレンダーに混ぜるとこういう感じになります。You see it like this. We usually use this. This is very popular. ヨルダンではこういう器具を使って、これファラフェルの形を作る器具なんですけ We れ do ど it も、 like this. こういうものを使って形を作ります。ファラフェル用のそうですね。機械ファラフェル We フ do ァラフェル this. 専用。 We do this. And then when we are frying, we just drop it. Okay? 油の温度が But ちょ maybe うど this 良 is くな not- ったら、これを油に投入する。はい。じゃあこれから、シェフの方が、ファラフェルを揚げる作業に入ります。はい。 So just to repeat, just to make sure, we have chickpeas, soramame, parsley, cilantro, chili, coriander, cumin, salt and pepper. Mix them all together in the blender, and then it becomes a paste like this. And then, very important, then you wait a little bit. Then you add a little bit of baking soda and baking powder. You wait 10 minutes, and then you fry. So you don't fry immediately. After you mix them, wait a little bit, then add baking powder and baking soda. Wait maybe 10 minutes, and then start frying. This one already has the baking soda and the baking powder. Those are. はい。すべての材料を入れた後に、ベーキングパウダーと重曹を少し入れて10分寝かせます。その後で、揚げる作業に入ってください。日本では乾燥そら豆ってあんまりなくて、多分ほとんど冷凍のそら豆か普通のそら豆になると思うんですけれども、そういう場合はちょっと茹でるというか、そんなにたくさん茹でずに少し茹でるというか。I think in Japan we usually use the raw soramame. In that case, we better boil a bit. No, the raw, meaning the fresh one. The fresh, you don't need to boil it. It's not very hard. So no boiling, because look, it gets cooked. You're cooking it. Yeah. 生のそら豆を使った場合も茹でる必要はなくて、いずれにしても揚げる作業があるので、生のまま使ってください。So, given that it's Ramadan, I'm going to offer it to you, but unfortunately, I'm not going to be happy. So, would you like those? Thank you. Please try. It might be a little hot, so be careful. 皆さん、お気をつ先にけてください。一ついただきます。Is it hot? 大丈夫です。今、ラマダン中なので、大使はちょっとまだ食べられないので、なるほど。お味見をお願いします。大使よりも先にお味見させてもらっていただきます。暑いので気をつけてください。とても美味しいです。ほっかほかで、あんまりこう、カラッとしてますね。とっても。本当に油切れがいい。It's very hot. ベリーホットですが、とても美味しいです。大丈夫です。美味しいです。では次にピターブレッド。
作り始めます。Water, salt, flour, and this. ドライイーストと、それから小麦と塩とお水。材料は以上です。That's it. And then we add and a little bit of sugar. あ You と、お need 砂 sugar 糖 for the yeast. ドライイーストの方に加えるので、お砂糖をほんのちょっとだけ必要になります。Okay. So once they are all mixed together, how long do you let it sit? Let's say 1 hour. For 1 hour, we let it sit for 1 hour. はい、先ほど申し上げたこの材料を全部混ぜて1時間ぐらい寝かした状態がこちらです。これから生地をこねていくんですね。広げて、はい、作業に入ります。So when it is like this, when the dough is ready, you make it into balls, right, Nit? Yes. Into ball like this. Okay, we already showed them this one. 生地 You need the が生地がこう十分発酵したらこういう形に丸めておきます。それで伸ばす台のところに打ち粉をして。You want to try? Yes. Dozo, please. And then this is where we do. Usually it's done in the oven. You can do it in the oven. 通常オーブンで焼くんですけれども。But we also do it stovetop, which is also easy. こういうふうにフライパンで焼くこともできます。なんかだんだんなんか形が意外とこうすごい弾力があるので、思いっきりこう。No, not too thin. Not too thin. Not too thin. あんまり薄くなりすぎないように。そうですか。はい、じゃあ、これでちょっと薄くなりすぎました。焼く前の厚さが見た。じゃあ、そちらを持っていらっしゃるものを近くにしてもらっていいですか。厚さはどれぐらいでしょうね。これは、How thick? 5ミリ。Not very thin. そうですね。5ミリから、すみません。はい、忙しい。Okay, I think that's ready. Okay. Let somebody else to put it in. Right, put. And now it will, because it's been sitting for quite some time, it will rise very quickly. これちょっと長い時間寝かせたので、そうです。すぐに膨らむ。そうですね。やっぱり時間寝かせる方がいいんですね。早いですね。寝かせる時間はどれぐらいですか？ How long should we wait? For this, how long after you put the bowl? After I put a ball about 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes. So 1 hour after you do the mix with the, then you break it into balls. You make it as balls. So this one, wow, this is what you would make into balls, right? Yes. Yeah. So the flour, water, and the yeast and the sugar. When you mix them, let it sit for 1 hour. 1時間、全部材料を混ぜた後に1時間ほど寝かして、でそれをこのボールの形にしますよね。で、その後でand then break them into small balls like this one. Let it sit for 10 minutes. Then roll them like we did with this one. And then let it sit for how long after you roll them? 10 minutes. Another 10 minutes, then you can bake. ボールの状態にしてから10分。それで綿棒で伸ばしてからまた10分ぐらい。伸ばしてからまた10分。はい。1時間10分。そうですね。Really easy, really nice taste. Yeah. すごく簡単で美味しくできます。ね、材料がとってもシンプルなんですけど、本当にね、これ、ヨルダンの料理、どれにでも合いそうですね。ちょっとその間にご質問で漏れてたものがないかちょっと見てみますね。はい。ですね、ファラフェルを食べる時のソースは何かご知らないですか？ Okay. Tahini. タヒニ、さっきの練りごまです。練りごま with a little bit of water
and a little bit of lemon juice. さっきの練りごまにお水を少しとレモンジュースをちょっと加えたものをつけて食べると美味しいそうです。お塩とかは入れなくても。Excellency, do you need any salt? For the falafel, no. お塩はいらない。いらない。 Now, one very nice way, I'll show you how to eat falafel. じゃあファラフェルの美味しい食べ方をご紹介します。 Give me the falafel that we made. A nice way of eating falafel is you cut slices of tomato. まずはトマトを少しスライスして、With your bread. 高田さんの焼いたパンで大丈夫でしょうか私ごときのパンで。 So, what we do is でピタをこう we do this. 2枚になってるので、その2枚というかこう Actually, let me 二 do 重に this. なってるので、そこを袋状に袋状に開けて、はい。でファラフェルと So, this is the bread that we made. Okay? We take the hummus あとフムスを入れて、 with a little bit of oil. オリーブオイルも Then we 混ぜて入れて、 put it inside like this. And then something like this would take 3 pieces of falafel. このぐらいの大きさのピタブレッドだったら、だいたいファラフェル3つぐらいを入れて、これは贅沢で美味しそう。でトマトのスライスを入れて、Maybe put a little bit of hummus on top as well, just to. さらにフムスを足して、 So this is falafel. ありがとうございます。なんか私ばっかりなんか癒しくて食べてばっかり。食レポは上手ではありま It's せん your, が。 you made it. That's your bread. とても美味しそうです。いただきます。どうぞ。はい。 I hope you like it. でも全部がとってもよく合って、パンとやっぱりフムスがね、合いますね。Everything fits together so well. Yes, really, the taste is really nice. 香辛料がすごく香りがね、美味しい。ありがとう。クミンとか、 Small piece. そういう香りも効いて。いただきます。 So I think we are done for today. This is the menu, but I would like to show you what it looks like, what we just made. So this is what we have made. Is this all? My は God. い、今日の The vegetables. お料理をちゃんとヨルダンの形で盛り付けてくださったもの Would で you す like to ね。 taste rashoof? That's a good idea. Why don't you taste rashoof? Yes. Rashoof is usually eaten with arugula or green onion, and also with we need the spread. I asked you for this. And this, well, I keep on forgetting. What is this called? Radish. Daikon? No. 20日大根ですね。 Daikon. And then we have this Onions. the onions. Let me show you how this is usually eaten. もう一度お料理のとこ止まっていただいていいですか。あ、すみません。はい。Okay. ありがとうございます。はい。So we do this, for example. Now give me the ones that we use for ここでじゃあ、シェフの方、味見をしていただきます。 So usually this is eaten with the one is okay. どうぞ。はい、じゃあちょっと、Is it どん too な much? 感じか、皆さんにお伝えしますね。いただきます。なんだろう、すごくこう、ほっこりする味ですね。優しい味です。ヨーグルト、そんなに酸味が強い感じです。おかゆみたいな。Tastes like congee. 日本のおかゆのような、そんな優しい味がします。
And this is made with the yogurt, with the dried yogurt. 先ほどお見せしたジャニードで。はい。美味しいです。ありますか。はい。Okay, so this is it. I should have taken a picture of it. じゃあ、これで、料理と、あと、皆さん、こちらの、ここに映るところに来ていただいて、みんなで、記念撮影、グループフォトをしたいと思います。Okay, 3, 2, 1. Say cheese. はい、大丈夫です。Thank you. ありがとうございました。I just want to thank them first of all for taking the time to be with us today. And also I want to wish them good health, especially in these very hard times of the COVID. I know it's hard on everyone, and I hope that all will be safe and this thing will pass sooner than later. I really wish health, good and good spirits also, not only health, but also good spirits to all those who are experiencing the difficulty of COVID. And especially now with the situation getting more serious in Japan, I hope that all of us take care and be very careful. And that's all. And once again, thank you very much. And please come visit us in Jordan when things are back to normal. And in the meantime, look us up on the internet. We have so many beautiful movies about Jordan. And you can also visit our website. We also have some very good information about Jordan in case you are curious to know. Once again, thank you very much. I hope you try the food at home. I hope you find it oishi. And I hope we do this again with different menu in the near future. 本日は本当にご参加いただいてありがとうございました。今、こういった状況でコロナ禍において、もうみんなが大変な思いをしているところではありますが、ぜひ皆さんも健康にお気をつけて、強い気持ちを持ってこの困難を乗り越えていきましょうということと、今まだ旅行ができない状態でありますので、その間、ビデオだったり、それからウェブサイトだったりでヨルダンの情報が見られますので、それまでぜひそちらの方をご覧いただいてということと、それから今日ご紹介させていただいた料理、ぜひ試してみてください。でまた同じような機会がありましたら、皆さんにまたお会いできることを楽しみにしております。どうもありがとうございました。ありがとうございました。Thank you very much. ありがとうございました。会社ありがとうございました。ありがとう。Thank you.